Ketujuh, Faridun Pari Mekawit. Alhamdulillah limpah ujian tren Tuhan beri kelon hati pengeterang jinolon kisah putra Faridun bantroh langsung wa pari mambang perjuangan pakat legat yo nyanpon rakyat lam kampung negrah lerijang tuhangan muda hingga kaji tren bandangan dusun inangan agam. Turun le sabda bak Raja Payung putra Faridun linturap datang malam senayan gok nyantroh getren raja yang agung Indra Budiman jino menghasil sare hai kawom bercukup bandum luangan dalam cok pade lekat jepat dalam krong tatap kutupung ladom berah ketan. Tak pegat tempat, pegat lam gedung, tak tambak jurung, tasik dengan jalan, pedua piasan malam gacha phone, tak pasang tanglung luangan dalam. Perintah kerja gata yang hukum, ulun serah bandum bak ulai balang, menan ke titah hadi Raja Payung, rakyat lam kampung yo nyan phone mumang. Inangan agam kenan menghimpun laju meron-ron tamang udalam gebongan kaca cutnya Faridun kage pusuon putra rupawan buat ahli maja peretek yaun ahliannya langsung gekongan andam malam Jumaat geboh gacha phone di dalam gedung pedua piasan. Luangan dalam katrang rumtang long jipeh dengan gong serta canang jipeh kecapi bunyi mealun maklum hai kaum membuat piasan masing kerja menjembah hukum yang ladum-ladum rahacawan pingan ladum sia lemo yang tumbon-tumbon han puatah hitung maklum si barang. Astaghfirullah lidah meektren meadai syalon ada dan abang jinolon pegah putra Faridun pabungong sukun cantik rupawan tamoleh malam gacaka langsung putra Faridun pengui pakaian karena linto pirap troh getren singa hai kaum malam senanyan gebongan minyak mangat be harum barang kasat com jiat ke mumang pengui meliga sampo u anjung tapeng gegantung memacam-macam ngan permadani pika ge susun tika kasamun pika ge bentang ikat ngan tirai syaya meayun misi alam kebun syuruh galapan. Buat anak dara yang kakak mufom jita bandum bak pegat resam meribai bangan bungong ji susun rata jeb ujung merentang-rentang alah adik cut hanjat lon sambung balelon puntong dilai kebahnya diupi laga asiga hai kaum yang pitat mufom buat urang agam. Kalia gehiai dengan balerong di dalam jurung atau meriam di bine jalan gepasang tanglung kalia gesusun pintu gerbang han pualon pegah lepas tro ujung maklum hai kaum prehlinto datang dalepi kawin putra Faridun rata jiat kampung mesyuhukan ban. Takot triang gajah rebah triang betong mesawa ujung dicung bak mancang teduk ha banyo sino ta puntung balita sambung Indra Budiman kuala deli pasilok sukun kuala bubon raya tak sawa meahai adik jantung bungong rom buhu bak ujung bacut metuka Mua karangan Budiman tanglong yo nyan hai kawom katroh kutika malam senanyan janji mazafon gop nyan genak tren bak putra muda gehei ngan sahabat legat gehimpun gangga bayu fon kenan ka teka dengan rakan dro kenan kaji tren bak Raja Payung Budiman Indra hingga nepegah bagale langsung tak dengar ulun wahai syedara meliga sakti kena tak putren tak intat ulun bak putra muda
Digangga bayu jaroji seon, tuanku ampun kalon serta, meligo pitro kenan le langsung, pengeh bantang long jibedah syaya. Atia buma kenan kajitren, di raja payong ne le sigra, ngan rakyat pari laju meron-ron, rupa hai kawom ban manusia. Yo nyanji gerak dro meligo tanglong, jibedah lambong terbang sigra, mesu ngan canang yo nyan masa phone, mesu dengan gong lage biola. Mesu ngan genta mengalon-alon, lengolam jantung tanggo suara, meligo terbang intan kamu fom, niba awai phone kali lonerika. Trole bak nanggro putra Faridun, rakyat lam kampung dengar suara genderang lam awan lambung, yo nyan kamu fom budiman Indra. Jitu puakatro raja cutang long, yo nyan mula fon jibri mulia, jitet meriam alun-alun, lia nyan jisambong canang biola, jiup nafiri dipeh dengan gong. Indra kan tren laju udonya, ngenerakan lintu meato turun, jen pari bandum insan merupa. Ratna mehaya, radeh mehayon, ratna ge ampung, radeh ge teka, meligo sakti jen pari putren, ji pedang langsung rap bineh kuta. Indra kan ujak nyantalo jurung, meato turun ngenerakan gumna, gumiran tapa di ke awai phone, lia nyan mesambung ngen kilat raja. Lain dilikut han patut hukum, han pulang susun sit kamu jemba, bandua pihak hingga kamu cum, sapa di telefon ba urang teka. Raja gumiran jaroji seon, Assalamualaikum tengku pokuta, kamu dijiuh nyokat roh metren, hajat metemung dengan syadara. Sajan kamu ba jumpa beharum, kenyak Faridun cut putra muda, ranum ngan bungko hana ba ulun, ngan tebe meon lasun umuda. Batat bersalah adat bak hukum, meadai syalun wahai syadara, muda samlako bungong jarolun, harap benetung udalam kuta. Belah jame teka habaka puntung, yo nyanji sambung leyang pokuta, alaikum salam wahai rakan lun, lupia ban yemon mameh ban saka. Dalam kamu presit kapadung ton, masa yoga phone ulun yang mata, damang syedara sigra berlangsung, udalam gedung piuh lam kuta. Lun pu bria pade peritik ya on, ulun pu seon ngan pu mulia, hana lun hajat ketebaya muon, hana lun rihon lasun umuda, asai na neba jempa beharum, mangan hatelon hanapat gamba, lia seot salim putamang langsung, ke dalam gedung meligo raya. Indra jipe atiah balerong, jipe dua lambong bak singgah sana, ranup lam karah baga jipe tren, sit kamu susun dalam cerana, lia paju ranup nikah ge pufon, sinan lam gedung kabdi pikana. Kehai jename kalia glah yoh pon, Bandung kamu fom kalia tak baca. Dengku necai di dalam mangkong, badan ne langsung nerale sigra, lia nyan ne baca doa usikum, nikah ge pufon putra ngan raja. Wakilah wali nyoni ba ulun, putra Faridun nikah ngan Indra, lun terimong nikah putra Faridun, menan ke langsung seoleh Indra. Ijam ngan kabul kalia menghimpun, kalia ba hukum dalam agama, telia nikah putra Faridun, lia nyanta sambung kelinto tema. Di tengku syia kalepa getren, lia memberi salim gua le sigra, lepa kati gua ugampung, habata sambung kelinto tema.